A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung orqc, aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Zong-Guoqv, yiem Maiv Guoqv, aengx caux mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung orqc. Dorh jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie yaac weic Tin-Hungh nyei en, yie se yiem longx nyei orqc. Yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix ziux goux yaac beu longx mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Yie ganh yiem Zingh Maix yaac maiv haih la'kuqv mbuo mienh muoz dongh duqv maaih buonc njaaux Ging-Sou yiem Janx-Zei Guoqv nyei horqc saeng. Za'gengh haiz jangx taux meih mbuo camv nyei oc. Se gorngv meih haiz naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, tov Tin-Hungh tengx meih, tipv qaqv meih, bun meih maaih hnyouv qaqv weic fu-sux Tin-Hungh. Aengx caux mbuo Iu-Mienh ndau wuov zuangx jiu-baang dongh yie ganh duqv mingh buangh yiem Naamh Bung zuangx jiu-baang, yiem Zanc Fin Saeng mbuo nyei jiu-baang, aengx caux camv norm jiu-baang dongh duqv mingh taux yiem jiex daaih 6 hlaax jomc bieqc 7 hlaax wuov deix ih ziex hnoi nyei ziangh hoc. Yaac za'gengh laengz zingh meih mbuo zuangx jiu-baang nyei mienh gox tengx liuc leiz yie mbuo yiem wuov ih ziex hnoi yietc norm leiz-baaix nyei dorngx. Yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv fu-sux Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih zuangx jienv fu-sux Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv tipv cong-mengh bun meih mbuo maaih jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong. Maiv daan daaih hoqc Ging-Sou nyei mienh muoz, meih mbuo ni dauh dauh yiem longx nyei fai? Tin-Hungh oix caux meih mbuo dongh yiem, yaac bun meih mbuo maaih hnyouv qaqv weic zoux Ziouv nyei gong nqoi hnyangx jangv jienv mingh. Aengx caux liuc leiz Ziouv nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh paaiv njiec bun meih mbuo liuc leiz yaac ziux goux orqc. Mbuo mouz laanh mienh se Tin-Hungh maaih za'eix weic longc mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, fai yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm jiu-baang, mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Naaiv se longx haic nyei ndau wuov za'eix, longx haic nyei ziangh maengc orqc, dongh mbuo sienx Ziouv nyei zuangx Iu-Mienh duqv jiu tong. Yaac bangc naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei jauv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei ndau wuov Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih caux jienv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh henv jienv mingh orqc. Liuz donv jienv laanh weic sienx kaux Ziouv Yesu. Orqc, mbuo naaiv caamx nyei ziangh hoc oix gorngv taux Lomaa Sou orqc. Weic naaiv Lomaa Sou ih hnoi oix gorngv nyei hoc dauh se oix gorngv taux ndau wuov naaiv buonv Lomaa Sou hnangv haaix nor jiez gorn fiev, haaix dauh hnangv haaix nor fiev, liuz longc jienv nyei dorngx se yiem haaix. Weic haaix diuc naaiv buonv Lomaa Sou fiev daaih se weic bun taux haaix, liuz aqv, longc jienv nyei dorngx se dongh haaix norm dorngx. Naaiv benx hnangv jangx mbuo panh pei mangc cou deix nyei. Liuz bun mbuo cingx daaih haih maaih fangx yiem mbuo nyei ndau wuov nqorngv-famv fai maaih fangx yiem mbuo nyei ndau wuov hnyouv. Liuz se gorngv mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc nor, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix diuc Baulo sai-diex ninh fiev naaiv joux waac, ninh nuqv jienv gorngv taux naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz, se cingx daaih aengx haih bun mbuo manc-manc bieqc hnyouv muonc, yaac bieqc hnyouv camv faaux yiem dongh mbuo hoqc hiuv yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih mbu'ziex dauh duqv maaih qangx doqc naaiv buonv Lomaa Sou nyei fai? Yaac sienx gorngv zeiz nyei orqc. Meih mbuo camv dauh za'gengh hnamv Ziouv haic, yaac duqv hoqc camv nzunc yiem naaiv buonv Lomaa Sou, yaac duqv longc naaiv buonv Lomaa Sou taan Ging-Sou fai njaaux Ging-Sou nyei waac orqc. Se longx haic nyei. Mv baac ih hnoi aengx dorh mbuo nzuonx daaih fih hnangv nyei caux jienv lomh nzoih aengx hoqc hiuv oc. Tov Tin-Hungh tengx yaac longc naaiv deix ziangh hoc bun mbuo hoqc hiuv taux Lomaa Sou orqc. Naaiv buonv Lomaa Sou se gorngv mbuo ndau wuov oix zaah mangc taux biux mengh Lomaa Sou nyei jauv. Longc jienv nyei waac gorngv taux naaiv buonv Lomaa Sou se gorngv taux Tin-Hungh se baengh fim. Tin-Hungh se baengh fim fai Tin-Hungh zoux duqv horpc. Naaiv buonv sou biux mengh bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnangv haaix nor baengh fim. Liuz, longc jienv nyei yiemc oc, yiem naaiv buonv Lomaa Sou se yiem haaix? Mbuo seix cai mangc gaax. Longc jienv nyei yiemc yiem naaiv buonv Lomaa Sou yietc zungv 16 zaang naaiv, yiem haaix norm dorngx? Zeiz nyei orqc, yiem Lomaa Sou da'3 zaang 25 taux 26 wuov deix i yiemc. Naaiv deix i yiemc se benx dongh longc jienv nyei yiemc. Weic haaix diuc longc jienv? Bun mbuo lomh nzoih doqc orqc. Lomaa Sou da'3 zaang 25 taux 26. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv, weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz, mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix i yiemc Ging-Sou za'gengh gorngv duqv mengh taux Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei hnamv, yaac gorngv duqv mengh bun mbuo hiuv duqv taux mbuo baamh gen lungh ndiev mienh se zuiz-mienh, hnyouv ngaengc, maiv muangx Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, maaih zuiz camv haic yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc zuiz bun mbuo, weic bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv, se weic sienx kaux Yesu nyei nziaamv, fai sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv cingx daaih benx longc jienv nyei yiemc. Maiv hiuv duqv mbuo mienh muoz lomh nzoih buatc caux nyei fai? Yie ganh nor, yie doqc liuz naaiv deix i yiemc, za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor njoux yie ganh nyei ziangh maengc, hnangv haaix nor biux mengh ninh nyei hnamv daaih taux yie nyei lingh wuonh, daaih taux yie nyei ziangh maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc zuiz bun yie. Naaiv deix i yiemc za'gengh gorngv mengh, yaac gorngv duqv toux, gorngv duqv muonc. Yie yaac sienx gorngv, se gorngv meih caux yie ei jienv naaiv i yiemc nyei Ging-Sou sienx zipv nor, mbuo yaac benx yietc dauh dongh zoix yungz daaih nyei mienh, benx yietc dauh dongh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, se benx longc jienv haic nyei dorngx bun taux mbuo. Weic naaiv, naaiv buonv Lomaa Sou longc jienv nyei dorngx se dongh naaiv. Liuz aengx oix naaic gaax mbuo mienh muoz-doic, naaiv buonv sou haaix dauh fiev? Lomaa Sou naaiv haaix dauh fiev naaiv buonv sou? Zeiz nyei orqc. Fiev nyei mienh se benx Baulo. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc gorngv, Yie, Baulo. Baulo duqv fiev ninh nyei mbuox gorngv ninh se benx fiev naaiv buonv Lomaa Sou nyei mienh. Liuz aengx mangc Lomaa Sou 16 zaang nyei 12 wuov yiemc gorngv, Yie, Te^ti^atc, tengx Baulo fiev naaiv zeiv fienx. Mbuo lomh nzoih sienx Giduc, yie ziouc jangx taux meih mbuo. Te^ti^atc tengx Baulo fiev naaiv zeiv Lomaa Fienx, bun cing gorngv naaiv zeiv Lomaa Sou nyei Ging-Sou naaiv Baulo se fiev daaih orqc. Weic naaiv cingx daaih hiuv duqv dingc weic haaix diuc Tin-Hungh longc Baulo fiev. Dinh hnoi mbuo oix gorngv muonc taux Baulo nyei ziangh maengc. Mv baac ih hnoi gorngv nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv buonv Lomaa Sou orqc. Liuz hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh zipv naaiv buonv? Zipv nyei mienh se haaix dauh? Se gorngv mbuo mangc Lomaa Sou da'1 zaang da'7 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc daaih benx ninh nyei mienh wuov deix. Naaiv buonv sou fiev mingh bun taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang. Liuz maiv daan gorngv taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang hnangv, mv baac Ging-Sou gorngv dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc daaih benx ninh ganh nyei mienh wuov deix. Lomaa Zingh sienx Yesu nyei mienh se benx dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc daaih nyei mienh. Maiv daan Lomaa Zingh nyei jiu-baang dongh Tin-Hungh heuc daaih benx ninh nyei mienh hnangv, mv baac norm-norm jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev dongh sienx kaux Ziouv Yesu, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, norm-norm jiu-baang, wuov norm jiu-baang se dongh Tin-Hungh heuc yaac ginv daaih benx ninh nyei mienh. Weic naaiv bun cing naaiv buonv Lomaa Sou maiv daan fiev weic Lomaa Zingh nyei jiu-baang hnangv, mv baac naaiv buonv Lomaa Sou se fiev weic meih nyei jiu-baang, fiev weic Tin-Hungh Yesu nyei jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv, fiev weic Yesu nyei jiu-baang yiem Taiv Guoqv, fiev weic Yesu nyei jiu-baang yiem Zong Guoqv, Janx-Laauv Guoqv caux yiem Maiv Guoqv, fai norm-norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev, dongh Tin-Hungh ginv daaih. Naaiv buonv Lomaa Sou se fiev daaih weic wuov norm jiu-baang, weic sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv, naaiv buonv Lomaa Sou se fiev daaih weic meih caux yie oc. Hnangv naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav Yesu cuotv seix daaih 57 wuov hnyangx, Baulo sai-diex jiez gorn fiev naaiv buonv Lomaa Sou, gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Baulo sai-diex yiem Ko^lin^to Zingh wuov norm ziangh hoc fiev naaiv buonv Lomaa Sou. Da'yietv, ninh fiev weic bun Lomaa Zingh nyei jiu-baang hiuv duqv taux ninh nyei mouz deic, gorngv ninh oix mingh wuov Lomaa Zingh weic caux zuangx jiu-baang duqv mangc ninh mbuo caux ninh mbuo orn hnyouv duqv ceix laanh nyei sienx fim. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv, aengx oix mingh Saa^ben Guoqv mingh zunh kuv fienx. Naaiv se ninh nyei mouz deic. Mv daan naaic hnangv, aengx longc jienv nyei dorngx ninh fiev se weic porv mengh taux Ziouv hnangv haaix nor njoux Janx caux Yiutai Mienh. Ziouv hnangv haaix nor njoux Janx caux Yiutai Mienh, weic zuqc yiem Lomaa Zingh maaih i guanh nyei sienx Yesu mienh. Da'yietv guanh se benx Yiutai Mienh, dongh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz sienx kaux Yesu. Aengx da'nyeic guanh se benx Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh, se maaih maiv horpc fim dongh eix, maiv bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv yiem wuov jiu-baang cingx daaih maaih waac-naaic camv. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih fiev naaiv buonv sou weic oix porv mengh taux naaiv deix sienx Yesu nyei gorn-ndoqv nyei jauv yiem Lomaa Zingh nyei jiu-baang, oix bun ninh mbuo hnangv haaix nor haih douz goih dongh diuc hnyouv juangc jienv jiu-baang horpc fim dongh eix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv, naaiv buonv sou cingx daaih nuqv jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv longc jienv nyei dorngx, Lomaa Sou mv daan benx fienx hnangv, mv baac Lomaa Sou se benx sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv buonv Lomaa Sou cingx daaih fiev benx hnangv jangx sienx fim nyei gorn-ndoqv. Maaih mienh porv mengh fai maaih mienh beiv Lomaa Sou beiv hnangv la'bieiv-jaaix, dongh jaaix haic nyei la'bieiv-jaaix, yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac nyei la'bieiv-jaaix. Weic haaix diuc hnangv naaic beiv? Yie ganh yaac buatc caux nyei weic gorngv za'gengh bun mbuo mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, yaac bun mbuo hiuv duqv dingc taux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se hnangv haaix. Naaiv buonv Lomaa Sou yaac gorngv taux sienx fim camv haic orqc. Gorngv taux sienx fim camv, yaac gorngv taux zuiz camv, gorngv taux duqv njoux nyei jauv, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Liuz Ziouv hnangv haaix nor baengh fim zoux duqv horpc hnangv haaix, Ziouv hnangv haaix nor njoux lungh ndiev mienh, Ziouv funx mbuo hnangv haaix nor cing-nzengc, funx mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv buonv sou yaac aengx gorngv taux daic nyei jauv, aengx caux nangh daaih nyei jauv camv nyei. Liuz, yaac Lomaa Sou yaac gorngv taux loz-ngaengc waac beiv jienv porv mengh taux Aa^ndam lingh wuonh nyei jauv yiem loz-ngaengc waac porv mengh. Gorngv taux Aa^ndam da'yietv dauh nyei Aa^ndam, naaiv deix yietc zungv se yiem gorn gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Mv daan naaic, yaac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh camv nyei. Gorngv jiex daaih Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv I^saa^laa^en Mienh, liuz Tin-Hungh hnangv haaix longc I^saa^laa^en Mienh weic zoux Tin-Hungh nyei njang. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv Janx daaih weic bun ninh nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Naaiv se yietc zungv yiem Lomaa Sou duqv gorngv taux. Weic naaiv, naaiv buonv Lomaa Sou cingx daaih bun mbuo haih mengh baeqc taux yietc zungv dunh yunh nyei za'eix taux Tin-Hungh nyei hnamv, yaac caux Tin-Hungh nyei ndau wuov en daaih taux mbuo orqc, bun mbuo hiuv duqv taux za'gengh Tin-Hungh ganh jiez gorn yietc zungv nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh se hnangv haaix nor, kungx oix zuqc maaih sienx fim. Naaiv se longc jienv nyei dongh naaiv. Mbuo baamh mienh se oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh fai Yesu, ziouc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se dongh ninh domh eix leiz. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, dongh mbuo duqv koi yaac hoqc yiem naaiv buonv Lomaa Sou, bun mbuo za'gengh duqv ninh nyei domh eix leiz. Maiv daan bieqc hnyouv ninh domh eix leiz hnangv, baac mbuo nyei maengc oix goiv yienc tiuv. Mbuo hnamv nyei jauv oix tiuv mingh ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei hnyouv, ei jienv Tin-Hungh oix mbuo tiuv nyei jauv. Liuz mbuo nyei maengc oix tiuv yienc ei jienv naaiv buonv Lomaa Sou njaaux mbuo. Weic naaiv tov orn hnyouv mbuo hoqc hiuv naaiv buonv Lomaa Sou camv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh oc. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qangx hoqc hiuv naaiv buonv Lomaa Sou camv jienv mingh. Liuz gunv hoqc hiuv camv faaux, mbuo nyei sienx fim gunv wuonv jienv faaux mingh yiem naaiv buonv Ging-Sou nyei waac oc. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo dauh dauh yiem naaiv jiu-baang fai yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei deic-bung, bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, yaac bun mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv. Mv baac mbuo aengx haih jiu tong doic oc, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Se gorngv maaih haaix nyungc mv bieqc hnyouv, maaih haaix nyungc oix ndau wuov tengx gorngv yaac lomh nzoih jiu tong fienx daaih taux naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Yaac nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh oc. Maiv gunv yiem haaix duqv muangx haiz naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih, se tov Ziouv caux meih yiem ceix fuqv meih nyei ziangh maengc oc. Yesu nyei en gengh mbuo horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daaih weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en, baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longc nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux nduqc zuiz, maiv zuqc tengx zuiz zoux nouh, benx Yesu nyei bou, duqv njien-youh yaac duqv bungx nqoi. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac-eix njaaux daaih za'gengh zien nyei. Haaix dauh ei jienv tiuv maengc ziouc duqv baengh orn. Wuov dauh maiv zuqc buangh nzauh, kaux Ziouv nyei en nziex mbuo. Oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en ceix, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Ziouv ganh ceix bun mbuo buangh hnyouv. Hmuangx doic fu'jueiv, Ziouv ceix daaih orn mbuo hnyouv, aengx bun hnyouv duqv njien-youh, gengh Laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc zeiv laanh yaac korv-lienh laanh. Laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh. Laanh zuqc taaih laanh buangh laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx. Maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziex leiz maiv jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz. Hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Bun Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax. Nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox. Zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh. Ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776。